Congress maioni ong·achim? Congress Muslimoni ong·a. Mainanoba Congress skanggipa Jones mo, Jones Muslim. Unoni a·bachengaha. Uasa Congress-ko bikochenga. Mainanoba British-ni chasongo India a·songona re·bana skang, sason ka·na skang Congress party-ko bikota. Mainanoba British-nisa Congress-de Muslim, saksa British-ni Muslim raja uasa India a·songona re·baemna Congress-ko bikotemingna India a·songko sason ka·achim. India means Bharat. India an·ching aganenga da·o. India. Minggittam donga an·chingni a·songni. India, Bharat, Hindustan. Hindustanko maini gimin mingahachim, Bharatko maini gimin mingahachim, Indiako maini gimin mingahachim? Da·o an·ching Indiako India Jai Hind ine aganja. Bharat Mata Ki Jai Hind inesa aganenga. Na·a Rabindranath Tagore-ni git ring·gipako na·a ma·sigen. To Rabindranath Tagore-ni gitko na·a ma·sigen. National anthem-ko ma·sigen na·a mo. Jana Ganako. Uno last-o maiko agana, Bharat Mata Ki Jai. Ko ma·siakonba. Skul bi·sa chononi ring·mitingon iako aganaba. An·ching ring·baronga. Iko ring·na gita nanga. Uno Bharat Mata Ki Jai. Rabindranath Tagore-ni segimin katta. Na·song chanchigen Narendra Modi. Narendra Modi inesa aganenga mo. Modi ine aganja. Modi-de chatchi. An·chingni Sangma Marak de·gipa uasa chatchi. Modi ong·ja. Narendra Modi. India a·songko dilenggipa sawachim Narendra Modi. PM ong·amo. Uasa a·songko dilengachim. Sawa president ong·achim? Uko na·a gualengakon. Hindu. BJP hoe Hindu. Hindustan. Ia India a·songde mai ong·ana Hindustan. Da·o na·a aganenga Hindu ong·toatgen ine aganenga gimikkon. Skangnin chengonin chasongonin Hindustan. Iko ma·sirabo. Agathaba nang·ko janggi jokatjawa. Kornatba nang·ni janggiko jokatjawa. INC-ba nang·ko janggi jokatjawa. Mainanoba Nokgipa Isol donga, Nokgipa Isolsa nang·ko janggi jokatgen. Nang·ni ka·tongko na·asa an·tangsa tarina gita nanggen. Mainanoba NPP nang·ni janggiko jokatjawa. Mainanoba nang·ko INC-ni MP-ba nang·ko jokatjawa. Sarsingba nang·ko nikangjawaha, nang·ko Agathaba nikangjawaha, nang·ko Kornatba nikangjawaha. Angna vote on·achim, amika ine ma·sijawaha. Hello, beautiful peoples, rimchaksoa sakantikon angni channel-ona, angni ka·sara ripengrang, and mande ra·na kragipa Garo vlog dada mo, anga nang·ko adagipa ra·enga, mainanoba nang·ni video-ko andakpile namen namnika, video-rangko, vlog-rangko nina namnika, mainanoba na·a chel·a songrongchi songremna vlog-rangko taria, uni gimin anga nang·ni video-ko namen namnika nina. Indiba mingsa kattani gimin anga nang·ko aganatna gita chanchienga, na·a on·tisa gualsetaniko dakahamo, mainanoba nang·ni kosako raka ja·gipako de·na gita miksongani donga. Uni gimin anga aganatenga. Dilani gimin aganjaon nambatsranggenchim. Agatha aro Kornatko matnangjaon nambatgenchim. Mainanoba nang·ko party-ni gita raka ja·gipako de·na gitaba man·achim. Maina na·oba party-ni mande ong·genchim ong·oba na·a public ong·a. Indiba na·a party-ni mande ong·ja, na·a dilenggipa ong·ja, na·a support ka·enggipasa ong·a, indiba na·a party-ni gimin aganjaon nambatsranggenchim, na·a tale ma·sikuja. Congress maioni ong·barahachim, na·a uko ma·sikuja. BJP maioni ong·bahachim, na·a uko ma·sikuja. Saksa poraia man·gipa, skia man·gipa ong·achim, indiba na·a iako on·tisa o·iani komikuenga dada, ne. Mainanoba, iade case FIR-ba ra·angna gita man·a, joljol bilsi 3-na jail re·na gitaba nanggen. Nang·ni aganani kattani gitade. Anga ia video-ko kene tarijaenga, ka·dongen tarienga. Mainanoba proof gnang tarienga. Mainanoba anga ia video-ko tarina on·ani gimin, raka ja·gipako de·na aganani gimin, anga ia video-ko tariatenga. Nang·na mikkang pa·e aganatenga. Agathaba nang·ko janggi jokatjawa. Kornatba nang·ni janggiko jokatjawa. INC-ba nang·ko janggi jokatjawa. Mainanoba Nokgipa Isol donga, Nokgipa Isolsa nang·ko janggi jokatgen. Nang·ni ka·tongko na·asa an·tangsa tarina gita nanggen. Mainanoba NPP nang·ni janggiko jokatjawa. Mainanoba nang·ko INC-ni MP-ba nang·ko jokatjawa. Da·o aganenga gimik a·song gimikko Hindu ong·atgen ine agane. Skangni chasongonin Hindustan, Hindu a·song, Hindustan nahon Hinduni a·songsa. Mainanoba da·o an·ching Agatha, Kornat ine aganenga, Kornat Agatha ine aganenga. An·chingde iade Meghalaya-osa mo, Meghalaya ong·enga. Mainanoba a·songni dilenggipa Narendra Modi-sa. Hindu. Congress-ko dilenggipa Muslim, Muslim Hindu, ini ja·pang, ja·dil, iade, uko ma·sibo. Nang·ko nang·ni janggiko jokatjawa, Akataba, Kornatba. Nang· INC Sarsingba, nang· Sarsingba nang·ko jokatjawa, nang·ni janggiko, nang·ni ka·tongkosa tarina nanga. Iako case FIR ka·na gitaba man·a nang·kode, mainanoba na·a party-ko indakpile chonnikaha, mainanoba direct attack ka·a, Akata aro Kornatko attack ka·ani gimin nang·kode bilsi 3-na jol jol jail re·na gitaba man·a, dakatna man·a. Mainanoba nang·ko NPP-rang ja·ku de·ja, maina ja·ku de·gen. Taning dongja, taning donggijako ja·ku de·eba maming gamchatja. Ia video-ko anga tarina on·ani gimin tariataha nang·na. Mainanoba taning donge saksale kam ka·na gita nangachim, party-ni kamko ka·engon ku·sikchi parake agane kam ka·na gita nangja. Ning·jojol jongjol gita gitasa kam ka·na gita nanga. Unosa successful ong·a. Pangnaba ku·sikchi parakari aganaigipade successful ong·na gita man·ja. 1837 bilsio mai ong·achim. Degimingna, Mahatma Gandhiko maini gimin goli goahachim. A·songko jakgitel ong·atani giminma? Ma me·chikrangni gimin goahachima. Uko na·a tale aganatching skang. Vote-ni somoiode darangan nama nama kattako chi·a chi·a kattako agangen. Anga na·songna rama tarie on·gen, na·songna gilja nok rike on·gen, na·songna anga company tarie on·gen, na·songna skul nok rike on·gen, na·songna anga indakgipa indakgipa tarie on·gen ine agangen. Indiba jensalo vote man·aha, jensalo cheman·aha inode na·songko nikjaoha. Amika angna vote on·achim ine ma·sijaoha. Na·a Congress-ni mande ine ma·sijaoha. Skangde kanakoba, korakoba, jarakoba, gokakoba, ku·dimaigen, gipakaigen, aganaigen, namnikaigen. Jensalo vote man·e cheangachim, napnan on·jaoha, golpojaoha, mikchigenok, chi dakenok. Ian politics-ni kamrang. Uni gimin maming saloba chakeba gamchatja, nang·ni gisik ka·tong jena on·na sika unan pu·onbo, unan on·bo. Indibani matnange maming gamchatani ong·ja, an·ching A·chik jatna kam ka·genchim ong·ode, kam ka·gen, namenga, kam ka·enga. Indibani na·a a·songko dilnagipa ong·jaba Garo block-de. A·songko dilnagipa donga, nang·na bade dal·dalgipa donga, mingsinggiparang donga. Na·a maming saloba nike aganani okat dongja, muilo dongja. Party-rangnade chakaia oe. Chaka. Party-rangnade chaken. Indibani nang·ni agana tisaba ong·songja wrong ong·a. Maioni a·bachenga, uko na·a talatja. Kristan manderangko Hindu ong·atgen ine agane. Maming saloba ong·na gita man·ja. Nang·ko mandeko ong·atnaba donga, indiba ia ka·tongko maming saloba ong·atna gita man·ja. Nang·ni merong rongsaba dongjaoba, nang· noko dongjaoba, nang·na Sarsing ra·ange on·jawa, ha ine on·ejawa. Nang·na Agatha madam-ba ra·ange on·jawa, ha ine aganejawa.